Kardong pini news fast kar biang long berta kithanjia bang nili semika cerong harpi aprangsi berta thepi arjuitha Puthot bangkre isi Congress pen COC BJP along cepa okdun Sarihajan hanjang langso arni banga hitialong gas kang boba joini mekitur Veterinary asai kamalong kecok cia puthak usuka atum ingtang rakpen cesong jipusi cingkrin ketherpon Keramtang arni hawar ke hat Congress mas joining amayalong APHLC atum cepa okdun puke ahok kalipusi lam clarkiti Lamlun kurupo karlitang joysing rong pia phan pini prek jamadim lingduk cipi dunsi cikimo lapen cepat didunlingti West Karbianglong tumpreng BJP Mondol asai hemalong Congress asong pen COC BJP along mate CM Tuliram Ronghang pen dengpon Kacepa Okdun Amayalong Pawan Kumar MAC Kopili Constituency Rodib Ronghang President BJP West Karbianglong District Tarjan Langthasa President Mondol Committee Chandra Chetri Nominated MAC Serlongki Be Ward Commissioner Dongkamuka Municipal Board Ramson Rongpi Chairman WDC Bithung Rengthama Constituency Mongol Be Chairman Ronghang Lems Limited Board Chairman Pronob Rongphar Lapen BJP along Keklem Rapet Arya Sanghua Tumta nang Chetong Dun Lumjong Kathar Arong Pen Bangkre Sia Bangphu Congress Pen COC BJP Sarkar Keklem Kedam Mesen Mate Ingsam Jinpu Theklong Si BJP Sarkar Mate Narendra Modi ke Japona Sarkar along Chepa Okdun Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Pen Lamchak Chipi Pona Tengke Irrigation Canal Hai Hui Setami Ketangte Adim An Pusitame Pininganingkan Angbong Patang Pon Etpo Pusi Lamchak Chipi Pon Lapen Hemso Barpi Barso Kedua Hem Setame Ake Joy Pen Karbianglong Atokano Anta Pacetang Edji Puta Lamchak Chipi Pon Ancho Takali Sang Setame Ake Joy Pen Acek Lua John Wangta Pipon Verpo Puta Than Pachini Pon Dongkamu Kampen Komol Kathar News Fast Karbianglong United Student Union of Karbianglong atung Veterinary asai kamlong kecok ce puthak aphong Animal Husbandry and Veterinary Department aphan chesong si pinpura lopidia dapita alamar je lapen lam clarawi na batai memorandum lipi pinpura lopi bambistame Karbianglong Autonomous Council atuben labangso adai ke dobe apuna cha ke chok che bangbu Dr. Dilip Mohanto Pan Pini aniata kangsai kabinet bangke mathame miluje Karbianglong Autonomous Council tum dak tidung kan kecewa induk lapen apata labangso Animal Husbandry and Veterinary Department kecari kecelong kethe kelang kethe ajok ma abosi Thorendro Brahma Karbianglong Autonomous Council of Veterinary aminata akupen jiunagi lasino bage mathame miluje Karbianglong Autonomous Council tum labangso Kupilo tedung kecil adun doko yoksi labangso Dr. Dilip Mohanto Pan Pini anianta Karbianglong pen transfer bel mane toy hedel tusi ni tukin bage matha dana lapen ambata kiwang jilangarni joksi Prabjit pen Karbianglong Autonomous Council la tunungsi District Veterinary Officer Dr. Dilip Mohanto Pan thangna kangsai ponpe thangna kangsai pabede thangna kangsai ponpe bulate yiltuma songe pen tangna kangsai sompot podo lapen Kachisong por anjo dosi upine suluk sudah berkong bertante lama solo make Dr. Dilip Mohanto Veterinary EM Thorendro Brahma lapen Karbianglong Autonomous Council ke thik dumse adai che ane lasi non kebang jarni ke ingtang rakpen kachesong asai deng nang kokpo pusi usuka regional committee asai hemalong usuka amaipu Bibison Teron lapen chunbang jintu Hazurika Pherangkia Maikang Nihut Prabjin pen usuka kachesong jongsi chunche pulote ingtang rakpen chesongji jongsi kachesong airset prongset pen soluk sodak dokok pulote council atumsi adai che enangji pusi pini Pherangki amai kang nialong ningjepon আজি হে লুকাই থোৱাৰ কাৰণে আজি কাৰ্বিআংলং ৰাইজে যোনখিনি অসম চৰকাৰে যেনেকৈ ধৰণৰ সুবিধাখিনি তেওঁলোকে ঘোষণা কৰিছিলে সেই ঘোষণাৰ পৰা বঞ্চিত হ'ব লগা হৈছে কাৰণ অসম চৰকাৰে কৈছিলে যে যিমানসকল গাহৰি মৰিছিলে তেওঁলোকক কিছু হ'লেও আমি ক্ষতিপূৰণ দিম বুলি তেওঁলোকে ঘোষণা কৰিছিলে কিন্তু তথাপিও তেওঁলোকে কৈছিলে যে সঠিক
সময়ত তেওঁলোকে যোনটো চেঞ্চাছ কৰি যোনটো ৰিপৰ্ট দিব লাগিছিল অসম চৰকাৰে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ ভেটেৰিনেৰী বিভাগ, কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষ ইয়াত সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে। ফুলনি পেনাৰুন ক্ৰু নিউজ ফাৰ্ষ্ট কাৰ্বি আংলং। Karbi alun lam akuru sarpo karlitang joy singrong piko pai kelang nuajok bangso pirthipen methang adonarap anparta Karbi khai lam lun abarim kedoan aphan pamote kangsi pini prek jamadim alang liphan ningduk cipidunsi cepadidun anparta alang liphan arnama hirdumi hangpidun renti sonsi atumi dokmoka along Karbi Film Society atumpenta ningduk cipidunsi cikimo milur kaidun kasi ningduk alam kelahan lo ada weta hari sikit dapat naik betul kita alang di gitu kita alang di gitu insiden lagi ningduk alang li hem anung lang roy do organ dia aroy setelah soroy gini itu mesoko penta okcuri bom lang wek bom nili hem anung tapi kota lang do setelah itu lang wek pi apa alang ta lang wek itu kita aja non adina kay nang lelok nang lelo pulo te kado weda ni sige dawe ni kasi aja noy alang li atma alang li karyok kaita samjin pen ke dolong ye panse nuler na makai ka tangpi dok mokapen longkiram teron news fast Karbi Anglong. Kedamtang ni Phaying Koi Arni Hawar Kehat along Congress Mass Joining Program Amay along APHLC atum Congress along Kachingbe Dunpuke Ahok Kalipusi Pini Kursing Timung Perang Kya Thengno Lamklar Pipon APHLC aphan mate itu masong aphan ke join no bangke lake Ahok alam kali lapen halada ke APHLC amne lipini kidun kali halada ke Congress Tuma masih Kongres long join bang pupo hala ok atsuben ok si kecar nu posong si pilih Kongres tu bil langsung naik klaim. Athai kita tang election kami Kongres atum bangke hini do Kongres B pen Kongres K do pasti Kongres K bangke Kongres B pasti parem. Athai Kongres K atum bangke kita tang ke BJP pasti pakai do pasti BJP tum 3 lakhs pon abut bangke has long pini PSLC tum ke jakong tang piglo kane rat tuhan pini ningi pat dugi pasi ke claim alang tum bangke PSLC jakong tang piglo rat tum ta chinilo la tum ke claim be sen tum bangke pini PSLC tum ke nutta Kongres ailong kidun bangke ni theklong lelang nyong si Kongres ailong kidun abang pulo tela ke kilu nai kelom nai akar biar tum mencoro leke PSLC tum ke mang ke inglong aso pasi ke pangrum Englong stop Karbi akhe masih ke pangroma song. Setiap Kongres tu mangke Karbi fan ke pangroma Englong sana pangroma song balik tu ke. Patung ke Karbi akhe mat Englong aso ke fan ke pawira political party lagi national political party lalu Kongres ta iswel BJP ta iswel latung ke acoy selar chorlo amit ke iswel orang luar saya ta Kongres saya tum sikit PKO kedam tang aningkan trade court ame Asi Kongres ay dong ke Karbi akhe phangge purkimolong ke ajat ta bela non puda theglong lela ako kewang jian ya theglong lelo Kongres ay dong ke englong aso ke pan ke babit asom putame hok ta choklo BJP dalo Fuluni Pen Arun Kro News Fast Karbi Anglong. Amri constituency ar lobir singki rongman pi aklam Karbi Cultural Complex alongta Karbi Cultural Society Central Committee taralangso kaping kharateng pini Amri KCS unit atum penta Karlitang Joy Sing Rongpi akarjong chomring me kedo dunpa mejia phan kachikimo padopon Amri KCS Maipu Harlinson Ronghi Kongchunbang Winchester Ingtia Tumpen kachikimo angthek KCS alama achitim an ingthu ponsi ajai me kating pen klembang kachetong dundo ana tumpen minute isi condolence paduponlo Jingleson Kro ana tupen Karlitang Joy Sing Rongpi Kabonda alun Karbilang pi Ariri alun kachikimo angthek masapso lunpon Joy Sing Rongpi alang nike Karbi khai ajutang akurusar lapen Central KCS alongta Chief Judge ke klema bang phulo alang like hirjir lapen ongdung alung ke toka banglo alang lison ilitum along pen kedam juike Karbia khayapan kanahok thetan binonglo to pini
mi phaing korapli ladak nilitum amrike ses jun rongman piak klam tinalum berseng kielong stame akhai sar joising rong pi alangli rong chivoyui ajoine si nilitum ladak amrike ses jun pen stame nilitum chilang pet pen nilitum alangli phan nilitum chikum mo asai bang ke nilitum deng ponlo lapen nilitum kisias lama tame nilitum ingthor si pisun ponlo nilitum amrike ses jun penstame lase alang liphan nilitum amrike ses jun penstame ningduk cipaklang lo lapen alang li ingnut karbi arab aphan kimesen kiwan pi kimesen ki pi jutang jubat amu punon lun tumo amu punon aputhak ta lun kimi amu punon stame alang li kitok tekang non antareng sabverlang lapen la hai an akime alir alon kido lapen ilitum phan bidi sore la hai alun timo iki pikang pen le piniar ni bang ke ilitum along nang kacikak bundak rongpi asang ho ke hai bang ke ilitum karbiak hai phan kanahok thipik lopusi nilitum amrike ses junahin pen stame ningduk cipaklang lo Panay pen Pherangke David Singh Teron News Text Report News Fast Karbi Anglong Dokmoka hawar hori taro arong kidamtang arni langke thepen hem langkang lumdun don phoke brapho akisung ke pho arat atumaphan pini rong asar hem along Christo Amonduli Evangelist Samson taro kirap kepajirdam bangsa hut rong asar longsing taro ward number 6 Commissioner Sarlongki Tiso ward number 2 Commissioner Sintu Chanda rong amikar Babu Singh taro Bidi Sar Joy Singh taro lapen hawar ke hat Christo Klembang Probin Teron atum chetongdun pinpur me langki thea joine hori taro arong pen tebok terai arong langkang lumpen kisung ke phonang don phokep rapho sose ahem tun atumaphan panong ponsi mission ke ja atum pen chingki chethan ponsi pini sang dali jangthu phuruyathe sabon lapen ke chuangti ake joy pen ron pon radaki sunga porahut lapuson asai ki deng pon theka putha Christo Amondoli lapen Evangelist Samson taro aphan kachoro pajir pon Puritero rong mitum orte ehin pen kaching hon Christo Amondoli amen pen mat langkang matum phan ong edes dami labang so Puritero rong mate tebok terai kaching hon arat ria parong has dami hin pen tiponlo lake Yesus Kristo amen pen si pimpolo abang so dok maka hawar lanso se ipipon theki phan arna mangno nili phans dame en hang kontha la pen son dak tak si dak lilong nang chirap pini nang chirap nang chito dumdo ward commissioner 6 la pen dak minister dumdo si alang litum phanda churo perfect lo dok muka pen longkiram teron News Fast Karbi Anglong Wothat langso karbi jutang jubat asong lapen karbi lamet amai wothat langso rotumpen karlitang joy singrong piaphan kachiki mudun wothat langso karbi jutang jubat asong amai phu dhon sing terang lapen kongchun bang prasanto be atumpen patir piponsi wothat langso serdhuna klamlong karlitang joy singrong piaphan kachiki mudun bangso kachiki mupona sayalong sar imbe baipu nijang longri karbi lamet amai Longsing Timung KLA Wothat Langsoro Dhonsing Ingjai Bidisar KLA Edison Kathar Organizing Chunbang KCS Wothat Langso Jun S Rongpi KLA Wothat Langso Khoesing Teron SGB Atom Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Chikimo Sai Pachun Pon Wothat Langso Pen Rajan Ronghang News Fast Karbi Anglong Non malong so phan your time ton sina come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Dipu Manja Road Karbi Anglong Assam for the first time in Dipu a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts accessories and servicing facilities and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605.
Birtakang tuan pen nang cirui thulo. Bokajan Police Station arlo hanjang langso arni banga hithi along patowe porphai sirkep apor malom gas cylinder kang bobajok kulat homfli mekecho labangso cylinder kopi koson pentong lone kang bob klardak alam majokta than thega bangawe kulat mekecho dun ahem phuatum Amit Biswas Ten House Prabhusha Grocery Shop Biru Singh Hotel Lapen Pores abangke pan shop pusi pangthek ponlong tongsekot Bokajan along kedo fire brigade atumaphan hangsi penang anakulat atumaphan abangke mege chopen pajok ponlong lo humpli akulat mege chopen ajok lak sose hormu me chopon dedlo pusi birta ribdun long Bitung Ring Tama constituency arlo Karbirong Supi number 1 Kro Kasar Arong Amekar Bidya Singh Ingling ningkan hini sose tanglo tuberculosis mate TB keso kelong lokajok aningkan sitami lapusi cecak nanglo keso kecelang jia phan sitami tangka maha kavedet ajok awarsai avedet ajok penangan aduk dunanglo pirthelong kacechar dun jia phan meksu hini kenang sotnai amik isia bangke chechar chidder ajok ajoanar lota kloli na sonsi pirthe dodun bomlo lasiman kedo Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan keso kachelang jia phan kerap kachohang dong kamukampen Komol Kathar News Fast Karbianglong Pinia Berta Lansi Pajulo Dometapme Kardong